Qual é pessoal, tudo sabe, tudo na paz Pessoal, nta spera ma tudo alguém sta dreto e ma tudo alguém sta com vibe sabe E falando na vibe, hoje nu sa ta bem reage a um música de vibe que txoma Tequila And you know what tequila means Tequila é vibe na certa, você entende? Hoje nu ta bai la pa um canal de YouTube que txoma Mário Rui Produções Más konxidu pa Mário Gamboa, o gajo é brabu y gósi e sta ku alguns artistas. Dja nu riajiba a un múzika di un di ses artistas. Múzika di Nilson Ferreira, top tanbê. Y oji nu sta ta ben riaji a múzika des artista ki txoma Miriam Luz. Tequila. Nton, without further ado, nu ben odja es videoclip y nu ta da nos opinion sinseru y sen sensura. Let's go! Alpha Studio, Alpha é brabo na videoclip. Ai. Sei. Não, não volta um coche. Para não hoje a qualidade das pessoas que estão no carro. Mostra, põe hoje naquele tela ali que é mais grande. Ok, 5 amigas. Nu bai. Ok, mi prazer, nha nome é Jake. Mota crazy, iluminação crazy, kel vento, kel fumaça, fica top, top, top. Props la. Hoje ka ten tadju, desliga móvel pa mudjer ka dadji. Ê Miriam, luz, luz. Qual é, nha nigga? Gajo é brabo. Uff. Enquanto es sa ta fla tequila na corpo hoje é ti manhã ta parse es cena li. Mamá di cena, keli tambe un cena super crazy, top. Odja kel cenário li, odja monstrus di mota ki es teni, ma é ka era nen kela ki N kria mostraba, N kria mostraba keli. Brasa. Sal gros riba carne e pripara pa kel bafamento rapá credo! E tem um vibe funk naquele afro ali. Yeah, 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 yeah. Pera si. Pessoal, N sa ta da pausa à vontade, pamodi ten ki oia detalhes, você entende? É, vive que é tudo, gasto é ka nada. Man, si u sa ta xinti dretu, gasta sim, man. Rochelle. Rango DJ, what's up? Yo, rapaz investe txeu nas música, man. Rapaz investe, eh? Até só raiar. Eu estava à espera disso, pá. Kel transição, algo pa leba pa kel kuza mas ku mas malícia. Credo, nu volta ali sim. Xinti kel funky ki entra. Grandi ideia. Bali, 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 bali. Yo, aparentemente li rapaz gasta, é? Estás fazer uma videoclipe tupa tipa. Yo, ma, ah, ma eu que fazia que fazia produção. Top, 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 top. Yo, rapaz, investe, é. Pessoal, aquele aquele outro música Nilson Ferreira é bom, que não reagiba, mas eu, top, é. Rapaz, tem visto, é, é qualidade, é, é, é só e logística, mas era algo complicado. E credo, aquela imagem ele fica modo filme, man. Credo. Fogo, pá. Olha ali, man. E rapaz, investe na qualidade, investe mesmo. Maro Rui Produções, top, top, esse próprio. Você está entrando no mercado de, de, de música como label, que ele é a melhor coisa que tem que ser feito, eu. Investe mesmo a sério próprio. Miriam Luz na música Tequila, brabo. Man, agora, um dica que tem para andar é aquela música ali tem que estar na pendrive de DJs. Para hora que nós estaciona, nós põe DJs a toca isso. Música tem chance de bem. Principalmente naquela parte de funk, lá credo, toca crazy, mano, deixa noia. Pessoal, nós leva isso mesmo firme, nós siga canal, a mídia está siga canal, já dá like também, já comenta e credo. Não tem que dar aquele moral para quem que está começa na, na, no mundo de música, mas também nunca pode deixar de dar moral para quem que está fazer tudo isso ser possível, que é aquele label em si. Maior na produções, Mário Rui Produções na, naquela parte de produção do artista em si, logística completo, e Miriam Luz na voz. Super top, pessoal. No daquele mural lá, já sabe qual é. Sempre que eles lançam, no também está ali, tá da nossa opinião sobre essa. Mário Rui, obrigado, eu sabe qual é, nos junto, por conta comigo sempre, monengue.